¿Listo? ¿Qué hola mi gente? Saludos para todos nuestros amigos seguidores por ahí. Acabamos de comprar este rifle Ruger. Véanlo por ahí. Ahí está nuestro rifle. No sé si lo han calado por ahí. Si alguien lo ha calado, coméntele por ahí qué tal le parece este rifle. Es un rifle Ruger 5.5 de aire. Vamos a ver qué podemos hacer, mi gente. Con este vamos a hacer unos videos para subirlos ahí en el YouTube Casa y Aventura. Así que saludos.